Me gusta la guitarra, me gustas tú. Me gusta el reggae, me gustas tú. Me gusta, in general terms, means I like, but there's more to it. Tal vez estás diciendo me gusta cuando en realidad quieres decir otra cosa. Soy Paulísima, bienvenidos a Spring Spanish. Empecemos con el número 1. Número 1. Decir me gusta en vez de me cae bien. Este debe ser el error más común, o por lo menos uno de los más comunes que cometen los estudiantes de español. Acabo de conocer al novio de mi mejor amiga. Es buena onda, me gusta. O sea, ¿cómo? ¿Te gustó? Sí, me gustó. Es muy chistoso. Creo que lo que quieres decir es me cayó bien. ¿Conoces a Pablo Martínez, el maestro de economía? Sí, me cae bien. En México decimos me cae bien to say, I like a person, to like someone, but when you like them because they're a good person, because they're nice, not because you like them. Saying me gusta about someone means that you find them attractive. Me cae bien es muy usado en México y también se usa mucho la versión en pasado. Me cayó bien. ¿Qué te pareció la novia de Daniel? Me cayó muy bien, aunque no sé si yo le caí bien a ella. From this point on, I'm going to continue to share with you different alternatives to the phrase me gusta. There's nothing wrong with me gusta, but people do use other phrases to say the same thing. Me imagino que te gustaría tanto entender esas frases como utilizarlas en conversaciones. Número 2. Amo, amé. Mira, esta foto de mi sobrina. ¡Ay, qué bonita! Amo. This way of saying that you like something is quite new, quite young. Unlike American English, in Spanish it's not common to use the verb love, amar, to talk about the things that you simply like. But now I keep hearing kids using amo or amé all the time. ¿Cómo estuvo la cena de ayer? Amé. Estuvo increíble todo. La decoración, los cócteles, la comida. Amé. ¿Te está gustando el café? Ay, sí, amo. Número 3. Me gustó. Ok, técnicamente esta es casi igual que me gusta. Pero observa, me gustó. Esta está en pasado. And it's quite useful because we do use this phrase a lot. ¿Qué te pareció el cafecito? Me gustó, ¿eh? Tiene un saborcito diferente. Prueba esta salsa. ¿Qué tal? Sí, me gustó. ¿Cómo estuvo Cuba? Me gustó muchísimo. Número 4. Me mama, me mamó. Me mama, me mamó. Este chunk no me gusta mucho. Remember that chunks are word combinations that native Spanish speakers use all the time. You can get a free copy with very popular Spanish chunks in the link in the description. Me mama y me mamó no me gustan porque suenan bastante vulgar. Vienen del verbo mamar, que significa suck. I was away from Mexico for like a decade, and when I came back, I found out that now everywhere in Mexico, people were using this chunk to talk about the things they like. Yeah, so now people say me mama to say me gusta. ¿Qué onda? ¿Cómo estuvo el Oktoberfest? Me mamó. Este chunk es muy informal. Güey, prueba esta salsita. La acabo de comprar y me mamó. No manches, me mamó también.
Tienes que escuchar el nuevo disco de Bad Bunny. Me mama. Ya lo escuché. Me mama su música. Número 5. Me encanta. Me encantó. Y es que me encantas tanto si me miras mientras canto. Check out that song. It's called Mon Amour. I love it. And also check out this video. There I teach you how to make the best out of all the time that you spend listening to Spanish music. We use me encantas to talk about something that we really, really like. You know that campaign that McDonald's has that I'm loving it? Well, in Mexico is McDonald's me encanta. Y sí, la verdad es que a mí McDonald's me encanta, o sea, me súper encanta. Pau, ¿te gusta el reggaetón? Me encanta. Let's learn some variations of me encanta as well. ¿Ya fuiste al nuevo restaurante cerca de tu casa? Sí, ya fui, me encantó. Then, if the thing we love is plural, then we say me encantan or me encantaron in the past. ¿Te gustaron los stickers? Sí, mi amor, gracias, me encantaron. ¿Qué opinas de los marcadores con punta doble? Fíjate que a pesar de las malas reviews, a mí me encantaron. Ahora ya tienes más opciones y sonarás mejor cuando hables español. Continue learning how to properly use the verb gustar with Juan here.